Улуу Кыайыы 70 сылыгар туһуламмыт республикатааҕы Кыһыл Знамя эстафетата салҕанар. Билигин Кыайыы ымыыта Хаҥалас оройуонуттан Нам улууһун сиригэр-уотугар тиийдэ. Сиһилии бу туһунан Сергей Дьяконов матырыйаалыгар. Кыайыы 70 сылыгар ананан тэриллибит республикатааҕы эстафета Кыһыл былаах знамятын Хаҥалас улууһун делегацията бүгүн сарсыарда Нам улууһун кыраныыссатыгар аҕалла. Итиэннэ сахалыы сиэринэн-туомунан аал уот оттуллан алгыс тыл этилиннэ. Биһиги аҕа эһэлэрбитин таайдарбытын бардын кэриэстиибит. Кинилэр тустарыгар билигин өйдөбүнньүк памятниктар, кинигэлэр оҥоһулла сылдьаллар. Онон кинилэр ааттарын биһиги эдэр көлүөнэҕэ тириэрдэр ытык иэспит. Кыраныысса таһыгар кыһыл былаах знамяны Хаҥалас улууһун баһылыгын солбуйааччы Василий Афанасьев олохтоох баһылыкка Александр Атласовка туттарда. Саа саадах тутуурдаах дойду иһин хаан тохпут улуу буойуттар ааттарын үйэтитэр соруктаах тэрээһин иитинэн Кыһыл Знамя кулун тутар икки күнүгэр диэри улуус хас биирдии нэһилиэгин таарыйыаҕа. Онон бу кылгас да буоллар 5 күн устата Нам улууһугар бу Кыайыы Знамята оччотооҕу бу биһи эһэлэрбит аҕаларбыт кыайыыларын оттон көрдөрөн өйдөбүллэрин хаалларар буолар оттон иккиһинэн биһиги оттон эдэр ыччаты бу иитээһин боппуруоһа буоллаа дии. Салгыы Нам улууһун делегацията Кыһыл Знамяны чугастыы сытар Үөдэй нэһилиэгэр иттэ. Санатан эттэххэ, Знамя номнуо бүгүн Хамаҕаттаҕа тиийиэҕэ. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа.